¿Te gustan las fogatas? Quédate hasta el final de este video. Jóvenes de Esperanza. Salimos rumbo a la casa de nuestra amiga Esther. Llegamos aquí a su casita, hola, y pasamos a saludar a nuestro querido ministro que estaba disfrutando de una rica agua de coco. Como todos sabemos que la unión hace la fuerza, los jóvenes se acercaron a este lugar para hacer posible este momento. Unos cortaban la guadua, otros levantaban la leña y hasta los niños participaron en este propósito, porque unidos somos más fuertes y así podríamos lograr este objetivo. Y este es nuestro amigo Jefferson, que siempre está dispuesto a colaborar. Y juntos acercamos la leña y la guadua a la carrocita que llevaría todo al lugar. El Comecoco. Y nos fuimos para la iglesia. Es un trayecto aproximadamente de 1 kilómetro. Este momento fue muy especial, lo disfrutamos al máximo. Finalmente hemos llegado a nuestra amada iglesia Oret, iglesia adventista del séptimo día. Y es precisamente aquí donde haremos nuestra fogata. Este es el antes y luego un después. Empezamos a romper, acomodamos los palitos en su lugar. Precisamente llegó la lluvia y tuvimos que tapar la leña y orando al Señor para que no se dañara el programa de la noche. Terminamos arreglando una cruz de guadua que haría un contraste perfecto con la fogata. Ha caído la noche y hemos llegado y están terminando los últimos retoques del letrero. Jóvenes de Esperanza. Iniciamos esta reunión. Muy bien, por fin llegó nuestro gran momento, el que tanto esperamos durante el día. ¿Cómo se siente, ministro? Bueno, me siento muy feliz porque la familia en Cristo debe estar unida. Bien, yo quisiera hacerle una pregunta, ministro, en esta tarde-noche. Quisiera saber cuál fue la motivación de poder hacer esta especial fogata. Creo que este espacio es la oportunidad para que nosotros nos unamos en esperanza, como nuestro título de esta noche, Jóvenes de Esperanza. Entonces, las familias unidas, que podamos hablar de Jesús, esa fue una de las razones por las cuales quisimos hacer este espacio de integración. Gracias por acompañarnos y gracias por hacer posible que este momento llegara a nuestras vidas. Bueno, todo sea para la honra y gloria de Dios y para la unidad de nuestras familias. En medio de la antorcha y la luz de la fogata iniciamos este momento especial alabando a nuestro amado Dios. En esta noche estamos pasando un momento muy especial en la iglesia, en el distrito La Victoria. Pero hay algo muy interesante en este lugar, porque nosotros somos jóvenes de Esperanza. Con la ofrenda de amor del Cordero, Cristo pagó por mi salvación, su muerte me dio redención. La sangre de Cristo Jesús, la sangre de Cristo Jesús. La silla de la mundanalidad. Reflexión. Algunos de nuestros jóvenes están inclinándose constantemente hacia la mundanalidad. Sus opiniones y sentimientos armonizan mucho mejor con el espíritu del mundo que con el de los abnegados seguidores de Cristo. La vida del cristiano es una lucha, pero no tenemos lucha contra sangre y carne, sino contra principados, contra potestades, contra dominadores de este mundo de tinieblas, contra malos espíritus de los aires. Por doquiera prevalece la enfermedad mental. Satanás es el originador de la enfermedad mental. Cuando el pecado ataca al ser interior, asalta la parte más noble del hombre, provoca una confusión terrible y realiza estragos en las facultades y las capacidades concedidas por Dios. Hay hoy día miles que están anhelando el mensaje: tus pecados te son perdonados.
La carga de pecado con su intranquilidad y deseos no satisfechos es el fundamento de sus enfermedades. No pueden hallar alivio hasta que venga el médico del alma. Satanás es un poderoso enemigo. Él está preparando sus engaños para que en su última campaña contra el pueblo de Dios, éste no le reconozca. Mientras algunos seres engañados alegan que no existe, Él los toma cautivos y trabaja en extenso grado por medio de ellos. Él es demasiado astuto para presentarse abierta y osadamente con sus tentaciones, pues se despertarían entonces las adormecidas energías del cristiano y confiaría en el fuerte y poderoso libertador. Pero Satanás se presenta inadvertidamente y trabaja disfrazado a través de los hijos de la desobediencia. Satanás hará uso de todo su poder para ocasionar, tentar y descarriar al pueblo de Dios. Si Satanás ve que está en peligro de perder un alma, se esfuerza hasta lo infinito por conservarla. Y cuando el individuo se percata del peligro y con aflicción y fervor mira a Jesús y en perseverancia y en su impotencia y debilidad confía en los méritos de la sangre de Cristo, Jesús escucha la ferviente oración de fe y envía un refuerzo de sus ángeles que sobresalen en fuerza para librarlo. Satanás no puede soportar que se apele a su poderoso rival, pues teme y tiembla ante su fuerza y majestad. Satanás y su hueste retroceden, pues saben bien que su batalla está perdida. Con tu poder vamos a vencer. Con tu poder está nuestra esperanza. Envía tu poder. Solo mediante el estudio ferviente de la Sagrada Escritura y la oración constante saldremos más que vencedores. Es mi invitación para que todos nosotros nos unamos en oración. Roguemos los unos por los otros para que Dios pueda hacer una obra en ti y en mí. Dios le bendiga. Gracias por haber participado de este momento.